makes all things beautiful. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndi kulandireniso abale ndi alongo pano pa tiyankhule na Ambuye. Lero ndi lachinayi pa 12 August chaka cha 2021. Lero lachinayi timalemekeza sakramenti la chikondi, sakramenti la masakramenti. Timakhala ndi nthawi yokhala pansi osamangomulandira Ambuye, komanso kumampembedza, kumatula, kumacheza naye. Mawu oyamba tsiku la lero akuchokera m'buku la Yoshua mutu wa 3 ndi meya 7 kulekeza 10a kudzawerenganso 11 kenako 13 kulekeza 17. Ndipo mthenga wabwino ndi monga adalembera Mateyo oyera mutu wa 18 ndime ya 21 kudzamalizitsa mpaka kukafika mutu wa 19 ndime yoyamba. Tiyena abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi ndipo tikamva mawu a Mulungu tisaumitse mitima yathu. Abale ndi alongo, monga tinaonera dzulo kuti Ambuye amatilimbikitsa kuti tizidzudzulana, kudzudzulana mwachikondi, imene pa Chingereza amati constructive criticism. Kudzudzula ndi cholinga choti tikonze zinthu. Chifukwa ena alikodi amangodzudzula ndi cholinga choti aganyavule ase iye mukadzudzula perekani solution. Apa phiri mwanyula koma mukadatere. Nde Ambuye Yesu akuti tisamangothera podzudzulana apo iye. Tikadzudzula we should add a further dimension to it, forgiveness. Palibe phindu longomudzudzulira munthu, kungonyazitsa munthu, kungomuonetsa ngati iye olephera. Kenaka chimene wachita cholakwikacho osachipempherera kenaka osankhululukira. Nchifukwa Ambuye Yesu akunena kuti tidzudzule mokonza, tidzudzule mwaubale, tidzudzule ndi chikondi, ndi cholinga chonena kuti timkhululukirenso munthu uja. Forgiveness. Ndi nkhani yakula msinkhu tsiku la lero ndi 70 times 7. Petro ati kodi munthu ndichita kukhululukira kasanu nkawiri? Ndi Ambuye akuti yaye, kodi ngati ndikuti kasanu nkawiri, makumi asanu ndi awiri kuchulukitsa nkasanu nkawiri, 70 times 7. Andi tikumbukire kuti imeneyo m'Baibulo ndi nambala yofunikira kuyimirira perfection, chinthu chabwino, chinthu choti chafikapo, chinthu choyera. Nde kuti kukhululuka kwake kukhale kofikapo, osangoti kukhululuka ndi ma conditions yayi. Komanso even tilati titenge literally imene zikumvekera. Koma ndi munthu wakhama kuti ase panopa kukhululuka kuja ndachitofika panopo uli pa 400. Kuti nthawi zonse mzako akakulakwira kukalemba panopa ase uli pa 297. Iyayi. Kukhululuka kukhale unconditioned. Nde chimene afuna timvetsetse tsiku la lero Ambuye Yesu ndi chani? Poyamba afuna ationetse kuti chikondi cha Mulungu ndi chachikulu. Chimo lina lililonse Mulungu amalikhululuka. Malinga ife tikaonetsa mtima kuti tufuna tiyambeso mwatsopano. Akhala Ambuye Yesu amanena kuti maybe the only sin which we cannot be forgiven is the sin against the Holy Spirit. Koma ngakhale titati tione kuti chimo lochimwira Mzimu Woyera, chimo lake ndi chani? Ndeti yangani ntchito za ene atatu: Atate olenga, Mwana opulumutsa, Mzimu Woyera amene amatiyeretsa. Nawo ngati Mzimu Woyera amatiyeretsa, iwo kukana kuyeretsedwa, ndi kuti ukuchimwira Mzimu Woyera, wachimwa koma ukukana sukufuna kulapa, ndi ukhululukidwa bwanji? That's why kunena kuti chimo limeneli ndi lovuta kuti ukhululukidwe. Fo Mzimu Woyera ntchito yake ndi kuyeretsa. Iwo kukana kuyeretsedwa koma ufuna forgiveness, iteka bwanji? So the sin against the Holy Spirit ndi chimo lobisa. Chimolo ndi chimo lokana kuti uyanjane ndi Mulungu. Monkhani imene Ambuye atifotokozera mu uthenga wathu wa tsiku la lero ikutionetsa kuti forgiveness demands two things. Tonsefe timafuna kukhululukidwa, inu, ine, ife timafuna kukhululukidwa. Koma kuti tikhululukidwe, forgiveness iyo demands two things. One, muchatimanenera mutikhululukire ife monga ifeso takhululukira adani athu. Osati takhululukira ife kuti ndi madziwa, takhululukira ife kuti anapepesa. Unconditional forgiveness. In other words, musandikhululukire ife kuti ine sindakhululukirawo. As simple as that. Kachiwiri, tipemphe chikhululukocho. Sungakhululukidwe pamene sukupempha. Ask forgiveness and you receive forgiveness. It's a deliberate choice. It's not by chance. Ora ine Mulungu anandikhululukira. Seek forgiveness. Labor for forgiveness. Show metanoia, change, that you are seeking repentance. Tsono abale ndi alongo, nkhani yokhululukirana taimva
maulendo ambirimbiri talalika alalika ambiri alalika mpingo umatiphunzitsa tsiku ndi tsiku tikamapemphera Atate athu timanena mutikhululukire ife monga ifenso takhululukira adani athu. Tikamachita nsembe ya misa ngati ife akatolika timanena Ambuye mutichitire chisoni kambirimbiri, mutichitire chisoni. The question is, $1 million question is, why is forgiveness difficult up to now? Why is forgiveness hard? Chikufuta bendi chiyani kuti tizikhulu ndiochepa amene akukwaniritsa zimene chikutifuta bendi chiyani? Tentiyang'anire limodzi, tentikambirane limodzi, tentisinkhe limodzi. Choyamba abale kukhululuka kukumativuta chifukwa tikukhala m'dziko limene likumatiuza kuti tikhale anthu amene ali strong, to be strong. Akakuponda apa bweza diso kwa diso. Tikukhala m'dziko limene likuuza kuti demand your rights, demand your freedoms. Sikuti kufuna ufulu wako nkulakwa. Koma no, the way we demand the rights, tikufuna ndi kuchali chikomwe tipange demand our rights, our freedoms. Ndi pamaso pa Mulungu pomwe. Where is God's will? Tikukhala m'dziko limene likutuza kuti osalira, don't cry, never show any weaknesses. Dziko limene likutuza kuti always be competitive. Dziko limene likutuza kuti ukhale the sons of Zebedee, wina kudzanja lamanja, wina kudzanja lamanzere. Ifeyo sitifunanso udindo wotsikayi. Tikukhala m'dziko limene likutuza kuti takankhirena pansi. Dziko limene likutuza kuti tisakhale mbali ikuoneka ngati yofoka. Ifakiti mafuna matimu athu ampira azipambana nthawi zonse. Timu yako ikaluza ina mpaka nafika poti samadi asima kupepe right. Kugenda mpakana. Chipani chathu cha ndale achimba nyimbo yosakhala bwino nafenso tibwezera. Ayi. Nazi nyimbo zongokokera na pansi au na chakuti. Kuipatsa moto ndi zina zote. Nkhani yake tikukhala m'dziko limene likutuza kuti tikhale strong, tikhale competitive. Ndi dziko limene likutuza kuti we should always lead the parade to achieve distinction. In the end, tachulukitsa diso kwa diso, dzino kwa dzino. Zoti Ambuye Yesu ananena kuti akakupatsa tsayi luperekere linali zimene zikutha pakati pathu. And because of that, ma values a Chikhristu amene amatiuza kuti tioneke ngati ombwambwana, tioneke ngati opepera, koma ndicho linga choti tikhale mwamtendere, ndicho linga choti tionetsane chikondi, amene aja akuponderezedwa. In a world like that, it's very hard, it's very difficult kuti tiphunzire kukhululuka, kuti tiphunzire kuyang'ana ena. Ndipo in fact anthu akatalakwira timaona ngati akupangira dala. Chachiwiri ambiri kukhululuka kutivuta because in this world we expect rewards and compliments. Ndeti mafuna anzathu atimvere chifundo, concern from friends and family. When we face the opposite, our energies are drained. Timafuna kuti anthu asaone ngati kuti zinthu zimene tikupanga akuzitenga for granted. So we don't want to feel sabotage. Timaona ngati we've sacrificed for nothing. Ndinamphunzitsa mwana amene uja angandibwezere zimenezi. Timafuna ma rewards. Munthu amene uja upanda ine usembe saka nalo. Lero ngamapange zimenezi zija. Ndi timangosunga china chake kukhosiko. Why we were expecting rewards? We feel like we have given our all for nothing. Ina amene uja mamona amene uja ndinamtenga ali mbuwu ali ndi JC napita amapita skulu ya madzulo kena kukaganyo kena kanalemba pepala diploma kena ko degree pena anapanga masters inantumiza kunja matenga chuma cha kwathu pano ngamapange zimene zija. You feel the anger andidziwa amene uja aonanso. Why? Because the world teaches us to expect rewards and compliments. Ndagwira ntchito ndathandiza pa business ya wina wake ndimaona kuti ndadzipereka ndi moyo wanga wonse. Pamawa nkomatuzo ta ntchito tokuchotsani. You feel betrayed, uli pa ubale. Anthu mapangira limodzi business. Wina kudzangoza kuti ndalama zindabedwa. Pofufuza nkuona kuti iye ujana so ndi mkono momwemo. You feel betrayed. You feel you've worked for nothing. You feel you've given your all for nothing. Chifukwa cha chimenecho timasunga mikwiyo. Komatu Ambuye Yesu anatitsimikizira kuti tisembekeze mphotho ndi malipiro pansi pompano. Malipiro athu amadziwa kubweza ndi Atate akumwamba. Choncho ife pamene tikuchita zabwino tisamakhale ndi mtima oti tilandireretu chitilemera kuti tizikhululukira ena. China tikangana nkhani yathu ya tsiku la lero tinanenanso chaka chatha poona mawu ngati omwewa. Timatanganidwa ndi kuona
1,000 imene wina watonongera, imene wina wabwereka, timayiwala 1,000,000 which have been forgiven. Uja akulandira pang'ono, akulephera kumkhululukira nzake. Iye anakhululukidwa papakulu, akuchisunga kukhosi. Ndi zimene inu ndine timachita. Mulungu kambazona kuyambira ine ndikuyankhulani. Tachimwaso. Koma nzathu akatilakwira tinthu tating'ono timatisunga kukumbutsa za chaka chatha. Why? Our focus is on the 1,000, forgetting the 1,000,000 which we owe to God. Chachitatu chimene kukhululuka kukutivuta ndikonena kuti in this life tidagawana kuti pala anthu ena abwino, pala anthu ena olephera, pala anthu ena amene sitidziwa kuti ndi abwino kapena ayi. So much so that anthu amene timapanga categorize kuti ndi abwino akatichimwira, chimene chimativuta kuti chitichokere kukhosi kwathu. You expect priests to be good. Indeed, we are supposed to be good people, but we are human beings. You expect pastors to be good people. Tukafa kuti apastala na amene anaswetsa biru, anayipangitsa kuti ilowe mwachinyengo ku parliament. Timakhumudwa. You expect tilandire malangizo abwino ochokera kwa mfumu. Afumu agwirira mwana. Ina moyo wonse sinzakhululukiranso mafumu onse. The fact is, tinazipanga categorize in this life kuti pala anthu ena abwino, pala anthu ena abwino pang'ono, pala anthu ena oyipa. Koma mbuye amatitsimikiza kuti wabwino ndi mmodzi yekha. Choncho, every one of us should work his or her own salvation. Osadayi ine ndikuyembekeza kuti bambo, inde mwa umunthu wathu timagredana kuti awa akuyenera kukhala zakuti, ansembe akuyenera kupanga izizi. Expectation ya society yathu ndi imene. Koma pamene tikupanga work out our salvation, tizingoyang'ana ine ndi Mulungu wanga ndikuthandiza ena kuti ayanjane ndi Mulungu wawo. Koma tikangana kuti ine ya district yanga ndauje, tidzakhumudwa iwo acha akadzachita zimene ife sitimayembekeza. Kenaka forgiveness idzakhala so hard. Point number 4, chifukwa chani forgiveness ambiri ikutivuta? Because tikukhalanso m'dziko limene limafuna instant results. Ambiri timafuna tikalakiridwa lero, pompo. Tiuzidwe kuti ndakhululukidwa. Ayi, it's a process. Pamene walakwiridwa kapena iwe walakwira anzako, udziwe kuti anzako akupatsa zilonda, akupatsa mabala, kapena iwe wapatsa mabala. So to heal those wounds is a process. You need pang'ono ndi pang'ono. Timautsike, regurgitate the things, think over them, pray over them. Dzimasule. Nava anthu ena bambo tinakambirana nkhaniija. Nde nkhani yabwera mu office yatha mwakhululukira akazi anu mwakhululukira amuna anu kupitanani chanza kupita mawa amuna oyimba fona bambo sawa ndi yankhula ku nyumba. You expect kuti munthu apange behave like a robot angochoka mmene muja nkuyamba kusekerera zonse zili bwino. It's a process. Inde wakhululuka koma give her a space to heal. Ambiri timafuna zinthu zikangochitika pompo tione kuti pali change. No ways. Chimodzimodzi tikalakwiridwa kapena tikalakwira ena. Tizitenga nthawi kudekha kumvetsetsa ndi kuyamba ulendo umene wachikhululuko. Kukhululuka si kuyiwala, koma kuyiwala si kusakhululuka. Tizisiyanitsa zinthu ziwiri zimenezi. Pamene tilephere kukhululuka kumeneko, kuyesetsa kukhululuka kumeneko, muona kuti timasunga mkwiyo, we harbor anger, we harbor resentment, kantima kuti ndifuna ndibweze, we harbor depressive moods. Yake pano tikangana matenda amene akukulaso msinkhu ndi matenda angawa, depression. Wakhala ndi zinthu zambiri mu mtima zimene ukufuna zitachitika, ukuzisunga koma sungathe kuziyankhula. Mapeto ake kumangonyong'onyeka. Ndi ulendo wautali chikhululuko, si ulendo wophwekayi. Abale ndi alongo, pamene tukambirana nkhani yokhululuka, paife tokha titha kuyesetsa koma sitingathe kukwanitsa. Fake every day timenera tizapempha Ambuye atipatse chaulere chokhululuka. Ndifunso limene ndikufunsa mmawa uno, masana ano, madzulo ano, kutengera nthawi imene mukumvera ulalikiri. Ndonena kuti ndeti tani? Here with me are 5 proposals. 1, tikamvera ulalikiri. Write down those you have offended and pray for them, at least for a week, for a month, even for a year. Anthu amene mudawalakwira mukhale pansi ndikulemba maina. Panokha osati mukachongetsayi. Ndidalakwira uje Lembani. Musapemphelera amene aja. Komanso ngati muli ndi anthu ena fundo yachiwiri amene mukuona kuti inuyo adakulakwirani,
musadikire kuti iwowo ndi amene abwere kwa inu. Amene walumidwa ndi njoka ndi amene amapita kuchipatala. Lembaniso maina ndikuona kuti uja anandilakwira. Chimodzimodzi mwachitira poyamba paja, muzapempherera, tizapempherera. Chachitatu, tikakhala kuti takhazikika, when ready, try to approach the people. Anthu amene mmapempherera aja, anthu amene ndapempherera aja, try to approach. Kuti inese ndimaona ngati ndakulakwirani izi mundikhululukire. Inenso ndimaona ngati mudandilakwira izi ine ndakukhululukirani. Ngati mulibe choletsa ndino akatolika number 4, go for confession. Osangothamanga zinthu zachitika lero, chintima chikadali mmwamba, simunazitsitse my emotions, kulapa bambo amene aja. Sikhala kulapa kweni, tsitsani my emotions. Ndipo number 5, know your true enemy. Ambiri timakanika kukhululuka chifukwa sitinadziwa adani athu. Adani athu atokhala amene ali pafupi, amene ali kutali. Your enemies may be near or far. Your enemies could be known or unknown. Known enemies, those you've stereotyped. Anthu amene timangowaganizira, ndine Mkhristu nkumaona ngati Msilamu ndi mdani wanga, ndine Msilamu nkumaona ngati Mkhristu ndi mdani wanga. Ndine wa UTM nkumaona ngati wa chipani E, chipani B ndi mdani wanga. Ndi wa DPP nkumaona ngati wa MCP ndi mdani. Chifukwa cha zimene tidangomva, sitidziwa, tidangoyamwira. Chifukwa choti ndi wamboni nkumaona ngati Mkatolika ndi mdani wako. Chifukwa choti nakuti ndiwe wampingo wanjika nkumaona ngati ampingo zedi ndi mdani wako. Tikuyenera tidziwe who are our true enemies. In the end, tikuona kuti our true enemies ndife eni. Chifukwa zimene timaganizira ena, mwina si zimene iwo ali. Ndipo potsirizira, pamene tikukamba nkhani ya chikhululuko, tizikhala tikulingalira ndi kumabwereza mavesi awa. Levitical 19 ndi 1 kulekeza 18. Yakobe 1 ndi 12 kulekeza 18. Luka 15, komanso Salimo 51, 3 kulekeza 19. Tikamaziwerenga mobwereza pogona podzuka, pang'ono ndi pang'ono tiyamba kuphunzira kukhululuka, tiyamba kulandira chaulere chokhululukirana wina ndi anzake. Tapempha Ambuye lero atidalitse, ayeretse mawu ake, atithandize kukhala anthu okhululukirana. Chifukwa monga mmene ife tikhululukira ena, ndi mmenenso Mulungu amatikhululukira. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu